Wi tid i d-ittwalin TQ5, liḥala n tmurt n Yiqbayliyen ur tessefraḥ ara aṭas aṭas, acku ijadarmiyen, tamsulta d udabu azzayri, atan ur neẓri ara acu i yebɣa akka, atan iqsed-d, iqsed-d tamurt n Yiqbayliyen, ladɣa irgazen i yesselḥayen akka yakk tasertit i tmurt n Yiqbayliyen, akken yebɣu ila tili tikti-nsen, ama wigad icudden ɣer timunent yecban Ḥemmu Bumedyen, ama wigad icudden ar timunent, akka teẓram-d yakan aṭas imeḥbas i yellan, d wid akka i d-yerna ussan-agi, gar-asen Buɛziz Ayt Cebbib, Belɛid Amerxuǧa, Ḥusin Azem, Busad Bica, mačči d yiwen. Ula d Nurdin Ayt Ḥemmuda glan yis, acku yessufeɣ-d yakk tiwufɣiwin akka i d-yessufeɣ ussan-agi icudden s amezruy, ladɣa imi Abelqader u daɣen yesbeggen-d d akken tamurt n Leqbayel d ilaq ara tura ad tbeddel s yiman-is. Acu akka i yeǧǧan adabu azzayri ussan-agi iqsed-d, yesɛa yiwen uɣawas neɣ un plan, ur neẓri ara d acu-t. Ihi, yella daɣen yiwen, llant kra les convocations nniḍen i d-iteddun ɣer zdat, gar-asent tella la convocation n yiwen umeɣnas icudden ɣer umussu Akal, waki d Abelqader Uld Abdeslam, uma iniɣ azul fell-ak a Abelqader. Azul fell-ak a Racid, azul ɣef wigad-agi d-yettabaɛen aql-i TQ5, u tanemmirt-ik ɣef leɛraḍa-inek. Abelqader, keččini atan, wa d keččini begsen-d ɣur-k, ceggɛen-ak-d ayen i mu neqqar s tefransist la convocation, ijadarmiyen n Lezzayer, wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ amek i d-yella wannect-agi? Voilà, nekkini, am watmaten-iw wigad yettwaḥebsen, ula nekkini teslḥeq-iyi-d la convocation, wwin-iyi-tt-id, ça fait 4 jours de ça. Wwin-d, ruḥen-d ijadarmiyen avec des véhicules, bien sûr, des Land Rover-nsen, ils étaient une vingtaine. Ruḥen-d srid s axxam, wwin-d la convocation, nekkini ur yi-d-ufin ara. Ufan-d imawlan-iw, gar-asen baba. Baba ur yeẓri ara, am akken, yerna mačči d win yesɛan tamusni deg wannect-agi. Rran-as-d, fkan-as-d la convocation, yenna-yasen d acu i yexdem mmi. Nnan-as non, nebɣa kan juste ad iruḥ, neḥwaǧ-it. Ils l'ont fait signer, u ǧǧan-iyi la convocation. Voilà amek i tella, a Dda Racid. Donc, tura akka, 4 wussan aya i tt-id-ceggɛen. Anɛam, anɛam. Nnan-ak-d melmi ad truḥeḍ, neɣ melmi fkan-d une date précise, melmi ad truḥeḍ? Non, xedmen dinna urgent, c'est tout. Ur d-xdimen ara la date. D'accord. Y a pas de date i d-xedmen. La date i d-fkan la convocation, xedmen dinna urgence, d'ailleurs c'est un cachet, voilà. D'ailleurs, ttnsulen-at. La convocation-agi mačči s tmaziɣt i tmarka, j'imagine, hein? Acku d tamurt n Leqbayel, non? Tamaziɣt mačči d ayen i mu tettwaxdam. Tamaziɣt tettwaxdam i tlelli. Non, d asteqsi, kul d asteqsi s lɣerḍan, d akken ula d isuḍaf-ines, nsen ur ttqadaren ara, sɛan tamaziɣt langue officielle de la constitution tamendiwt-nsen. La moindre des choses, c'est d'envoyer des convocations s tmaziɣt, qui, déjà, ffɣen i lqanun s yiman-nsen, tis snat, ma k-id-tenniḍ, nekkini, ijadarmiyen-agi usan-d une vingtaine, ad tesmektay tamhersa tafransist di uqdim Fransa, ma zedmen akkaki les militaires tudrin, ils se comportent de la même façon, d acu akken yessewhamen daɣen, Aqader, d akken tamurt n Leqbayel ur tvuṭi ara fell-asen trois fois, yeɛni zéro vote. Normalement, ur sɛin ara awal, ur sɛin ara afus deg-s, dayen, ur d-yeqqim ara wawal. Donc, d acu taɣuri-inek ɣef annect-agi, ta lecture? I tazwara, i lukan yella kra la justice yellan di tmurt-agi. Amdan akken yebɣu lḥal, nekni, s igad ixeddmen tasertit, ɛla kulli ḥal, on n'est pas à l'abri d'une appellation akkagi, neɣ d'une interpellation neɣ ḥaǧa, ça dépend, d'ailleurs on s'attendait. Llan, yella wamek i ma nceggeɛ la convocation, am akken i xeddmen zik, par voie postale. Mais di tasaɛet-agi, mi ara twaliḍ ad d-awin combien de gendarmes, ad d-ruḥen, ccɣel am akken, il y a des moments même, c'est une intimidation en quelque sorte, c'est une terreur qui, mačči kan yiwen i ara d-awin la convocation, c'est pour dire belli on est là. La logique des choses, ad d-ruḥ par poste, tura, nekkni, d'ailleurs, même ad neṭṭef les convocations, neɣ quoi que ce soit, jamais neffeɣ i wayen yeɛnan les lois, nettruḥu, ɛla xaṭer ur nesɛi d acu i nexdem, ur nesɛi d acu ara nagad. Wayen i nxeddem d ayen yellan d abrid, alors nniɣ-ak-d nitni ad d-ruḥen par voie-agi i la tt-utilizin tura, ad ceggɛen combien de patrol-nsen la gendarmerie, combien de gendarmes. C'est une manière, di tazwara, de dire aql-aɣ mazal-aɣ, on est là, hein. Tis tnayen, c'est pour un petit peu terroriser, mačči la personne elle-même berk, c'est pour, en quelque sorte, ils veulent passer un message aux habitants du village et les autres. Même wiyaḍ nniḍen ma slen belli, voilà, flan amek iruḥen, wahen akk. U daɣen bɣan ad d-inin belli mazal-aɣ, lxaṭer dans un passé récent, tamurt n Leqbayel, am akken teẓriḍ, tugi-ten, tessufeɣ-iten di tmurt n Leqbayel. U tella daɣen tɣuri nniḍen, Racid, ma ihwa-yak, tamurt n Leqbayel, adabu-agi yebɣa ad iṣeffi yis leḥsab ines s tmurt n Leqbayel. Axaṭer, ma tamuɣli-inu nekkini, amek i walaɣ timsal, wwḍen anida nitni s timmad-nsen ur ttwaḥsaben ara, mačči kan di tmurt n Leqbayel, même anda nniḍen. Igad-agi, iḥekkamen-agi-nneɣ, wwḍen ar taggara la force-nsen. Mais amek ara d-uɣalen s wudem nniḍen, bɣan ad d-wten tamurt n Leqbayel i wakken ad zzizdgen iman-nsen. Ruḥen-d spécialement, c'est pour toucher des personnes, surtout les indépendantistes. U anda nniḍen, ar tama nniḍen, qqaren-asen belli, voilà, igad-ina, am akken i d-ssufɣen ulɣu-nsen, c'est des terroristes, on va les éradiquer, c'est-à-dire, imezdaɣ n tmurt n Lezzayer, mi ara d-walin d acu i la xeddmen di tmurt n Leqbayel, ar ɣur-sen, ils arrêtent les malfaiteurs. Netta fi lḥaqiqa, adabu n Lezzayer, il voulait isoler la Kabylie. Yeẓra belli tamurt n Leqbayel d winna i d ul la protestation. I si zik, tamurt n Leqbayel tusa-s-d d arejjaq di taɣect-is. Alors, pour l'éliminer, il faut trouver, akken qqaren, une solution pour justifier le génocide, le machin, d acu ad ak-d-iniɣ, tawaɣit i la xeddmen di tmurt n Leqbayel. U ayen i tent-iɣelben, c'est que c'est pas tout le monde qui a la chose-agi deg uqerruy-is. Xaṭer mačči d nekkni kan i d-wten réellement. Tiyita-agi, tamurt n Leqbayel, qesden-d Leqbayel. L'opération Zéro Kabyle mačči d ameslay akka i d-yulin kan akkagi. C'est une réalité. Ils veulent vraiment en finir avec les Kabyles. Tella l'opération Kabyle, l'opération Zéro Kabyle, akked twafriwin kra n yisertayen yecban Bengrina. On le voit clairement, c'est une mission du haut de l'État pour provoquer Leqbayel. Donc tout est fait pour intimider et provoquer Leqbayel, bac akken ad zeɛfen, ad kkren les jeunes, ad kkren, ad ten-yali zzɛaf, ad ruḥen ahat ar wayen ur iqebbel leɛqel, d akken ils vont justifier, amek ad d-iniɣ, la réponse violente i bɣan, bɣan ad xedmen une gestion sécuritaire la question kabyle, en quelque sorte, c'est ça. Maria. Exactement, à maintes reprises, ils ont provoqué la Kabylie. D acu kan, di tmurt n Leqbayel, akken i qqaren, ɣas ma tili ilmeẓyen ḥemmun, mais tella une sagesse, tella quand même une classe qui vient, qui recadre, U heddren, c'est-à-dire nesqerdic timsal, nettaf-asen-d amek ara d-nessufeɣ tamurt n Leqbayel di leɣlaḍ i yebɣan ad tt-ḍeggren. Mačči yiwet n tallit, nekkini en 80, j'avais 17 ans, ẓriɣ les événements 80, imir-nni ssneɣ d acu mu qqaren lacrymogène, ɣas ma ur fhimeɣ ara aṭas tasertit imir-nni d ilemẓi, mais ẓriɣ, walant wallen-iw, ḥeḍreɣ, nekkini ma d-hedreɣ ɣef 80, lliɣ din. Même en 86, 88, daɣen la décennie noire, je l'ai vécu, c'est comme, moi, je l'ai vécu, la décennie noire-nni, tḥuza tamurt n Leqbayel s waṭas kter n tamaṭin nniḍen, akken bɣun ili, parce que lukan ad nexdem les statistiques, qui a payé le prix ? C'est la Kabylie. Ar ass-a, mazal, d'ailleurs, l'état de siège n'est pas encore, atan, aql-aɣ ccɣel, c'est un état de guerre i nella, anda i truḥ d abaraj, anda i truḥ d ayennat. D'ailleurs, yella un point, c'est à partir de la décennie noire, umbeɛd mi d-yusa les événements n 2001, i d-ffɣen ilmeẓyen, wakken ad d-inin basta i temḥeqranit, d winat d wayen yeḍran beɛd mi nɣan ilemẓi, justement, dans une brigade de gendarmerie. Wagi, ur ẓriɣ ara d acu i k-d-iniɣ, normalement, akken i qqaren s tmeslayt-nni-nsen, riǧal l'amn, neɣ ad d-tiniḍ dar l'amn, neɣ amek akken, enfin, le commissariat, neɣ la gendarmerie, d l'amn i yellan dinna, mais finalement, c'est l'insécurité, mačči d l'amn i yellan dinna, nɣan-t. Après mi d-kkren, teẓriḍ akk d acu, neẓra akk d acu yeḍran, anida i s-tirnat lɣaci. C'est-à-dire, à chaque, kul tallit ttnadin ad d-afen amek ad provoquer la Kabylie, u ad justifier leur génocide. Les arguments i d-ttaken, le pire, c'est que ur sɛin ara lsas. Nekkni yerna nerna dagi ccɣel, de point de vue information, tout est boycotté, mačči boycotté, mais tout est, amek ad d-iniɣ, interdit. On ne laisse pas des journalistes faire leur travail, on ne laisse pas les chaînes de télévision étrangères à rentrer pour filmer, pour ad d-awint des informations. Alors, acu xeddmen tawaɣit dagi? Alors, ma nmuqel, c'est un travail déjà commencé des années 80, peut-être balak même avant. Ils veulent en finir. Ils veulent que faire taire la Kabylie une bonne fois pour toutes. Mais aɣbel-iw tura nekkini ad k-d-iniɣ, Oui. Iwacu ara ḥesseɣ ma lliɣ d win i izemren ad d-yawi kra neɣ ad d-yini kra? Je m'adresse à la classe politique, à la classe, aux intellectuels kabyles. Mu d-nṭiqem ara tura, mu ur d-tennim ara hemma, si vous ne dénoncez pas, ad teddum am kunwi s iqerra-nwen, direct neɣ indirectement. Nekkni kan d ssebba ad aɣ-xedmen, d ssebba kan i d-ufan i tmurt n Leqbayel. Nihni lmeqsud-nsen, tamurt n Leqbayel en général, sans exception. Soit on rentre dans leur rang, ad neqbel akk ayen i bɣan nitni, mais wakken ad d-nini ayen i nebɣa nekkni, on n'a pas le droit. Soit on rentre, soit on va nous exterminer. Mci, mci, mqeddem, mqeddem, c'est-à-dire petit à petit i la xeddmen. Rnin ɛlayk tura ini-yi-d, je me pose la question. Atan ad kkseɣ akk, mačči d tasertit ad hedreɣ, ad hedreɣ amzun akkenni la heddreɣ d yiwen deg ubrid. Ma tawiḍ des étudiants ɣer lḥebs, c'est des étudiants. Mačči, ce ne sont pas des repris de justice. Acuɣer? Parce que yenna-d kra, yenna-d ameslay. Ameslay-agi mačči d rrṣaṣ. Yenna-d tikti-s. Aql-aɣ dans un monde où tout le monde, les droits, ma nmuqel les droits n umdan, sɛiɣ lḥeqq ad muqleɣ, sɛiɣ lḥeqq ad d-iniɣ taɣawsa à ma manière. Tura ma ccḍeɣ, bḍeɣ la dignité n yiwen, neɣ ruḥeɣ hucceɣ yiwen, wteɣ yiwen, dinna ad tili une justice, beṣṣeḥ une justice. C'est une justice, mačči d l'injustice. Du jour au lendemain, on vient, nerfed imdanen, ad ten-nḍegger ɣer lḥebs, et pire, mandat de dépôt, ur ẓriɣ aseggas, ɛamayen, 3 snin, ur ẓriɣ d acu ara yeḍrun. Et ma tmuqleḍ ar Leqbayel, llan kra, ur ẓriɣ ara, teɛǧeb-iten tsusmi. Mais tesɛam arraw-nwen quand même. Demain, ass-agi c'est moi, demain c'est toi. Mais tesɛam igad d awen-yettilin. Qader, tḥussum iman-nwen d akken vous êtes abandonnés. On vous a abandonnés. Akken tḥussum. Oui, oui, parce que, bon, malgré, il y a un soutien, il y a des gens qui m'appellent, je te soutiens, soutiens, soutiens. Oui, d'accord, tu me soutiens, je le sais. Le vrai soutien, mačči d ameslay i t-id-tiniḍ. Ḥareb ɣef yiman-ik. Parce que teddu s aqerruy-ik. Au fait, il y a des choses qu'on peut faire. Au fait, au fait, soutiens toi-même. C'est pas que tu la soutiens. Iman-is netta, parce que ad taweḍ ɣur-s, ad taweḍ s arraw-is. C'est ça. Exactement, exactement. C'est-à-dire, c'est mettre devant le fait accompli ce pouvoir qui fait des choses vraiment. Yeffɣen akk iberdan n Rebbi, yeffɣen akk les libertés bafouées, ur ẓriɣ ara, aṭas, aṭas n tɣawsiwin. Nettwali akk d acu la iḍerrun d warraw-nneɣ d igad aɣ-yettilin irkelli. Yiwen ur yelli, yiwen ur yelli bxir, yiwen ur yelli à l'abri. Si, d'ailleurs, lukan ad nxemmem kan akka ciṭuḥ daɣen. Ils ont construit combien de waḥid de ɛecṛa les prisons, il faut voir, ils peuvent prendre jusqu'à 10 000 daxel, d acu lmeɛna-ines? C'est quoi? Au lieu de faire des écoles, au lieu de faire ceci, cela, on nous préparait pour ça. Mais ur d-heddreɣ ara tura ɣef Lezzayer akk général, parce que Lezzayer meqqret fell-i, en même temps ur zmireɣ ara. Nekkini am ufellaḥ-nni iḥemmlen kan ad inɣec kan ayen yesɛa. Ayla medden yexḍa-yi. Ma d-hedreɣ ɣef tmurt n Leqbayel. Leqbayel, nous avons une force. Tella une force quand même intellectuelle. Llan les politiciens-nneɣ, acuɣer deg wass n lvuṭ tettruḥum-d akk ɣer tudrin? Acuɣer tettḥellilem même n'importe qui, hein? Un citoyen petit, akken yebɣu yili, imir-nni tettakem-as lqima. On vous a délégué, même uqbel ad nessiweḍ, ad naweḍ nekkni, akka i nella d les souverainistes, ad d-neffeɣ s tekti-agi. On était derrière vous, on vous a soutenu, on vous a délégué. Qu'est-ce que vous avez fait? Posez-vous la question. Moi, je m'en fous, je connais la réponse ɛla kulli ḥal. Mačči d aɣbel. Mais kunwi, et quelle est votre utilité pour la société en même temps, surtout tamurt n Leqbayel? Daɣen igad ixeddmen du soutien, par exemple, tura, atan Meɛṭub, ad t-irḥem Rebbi, am wakken imi nettruḥu nettawi-as ijeǧǧigen. C'est tout le monde qui vient. Hein? Ad ruḥeɣ, je prends une photo, je mets une gerbe de fleurs et tout. Meɛṭub mačči d ijeǧǧigen i yeḥwaǧ. Yeḥwaǧ yiwen ay ikemmlen abrid-is. Mačči alamma nesɛa Dda Lmulud, hein? Dda Lmulud, il pouvait être mieux que beaucoup, hein? Il a donné toute sa vie i tjaddit-nneɣ. Mačči d ijeǧǧigen i yeḥwaǧ ad sen-tawiḍ s aẓekka-s, neɣ ad t-id-tesmektiḍ mi d-yewweḍ wass-nni fi yemmut, neɣ ḥaǧa truḥeḍ ar ɣur-s, ad d-thuzeḍ comme quoi tessneḍ Dda Lmulud, neɣ ad t-id-temmektiḍ, non. Mačči d ayagi ay yesferḥen Dda Lmulud. Ay yesferḥen Dda Lmulud, ma tkemmleḍ ixeddim-ines. Ma tkemmleḍ, si tu te sacrifies akken yessacrifie Dda Lmulud. Ilmeẓyen-nneɣ gar-asen anelmad Amẓal Kamal ad d-smektiɣ ass-agi. On a assassiné deg win, isem-is di Ben Ɛeknun. Il n'a rien fait, imir-nni, c'est pas, ur yebɣi, Kamal Amẓal ur yebɣi ara ad yebḍu tamurt, c'était un, d anelmad, d acu, iḥemmel tamaziɣt, il voulait, il tient à son identité. Ẓran, sɛan igad i t-yenɣan, mais ma tiliḍ d aqbayli, aṭas, aṭas ad ak-iruḥen. Ma tiliḍ d aqbayli, anɛam. D acu s tmuɣli-inek a Qader keččini, d acu tettraǧum? D acu, s ugad-agi i d-teqsed akka udabu, comme action concertée, d acu la stratégie i ilaqen, i twalam, twulem i wakken ad nqabel taluft-agi, c'est-à-dire, au moins pour enclencher le débat, parce que tura aql-aɣ nettmuqul d acu stratégie i iwulmen bac akken ad nqabel taswiɛt-agi, parce que tura lɣaci d ṣṣeḥ ɛyan, la classe politique kabyle elle est très divisée. S tmuɣli-inek d acu i ilaqen pour commencer? Ad d-iniɣ, akken qqaren, lorsqu'on veut, on peut. Llant tɣawsiwin i yezgir bunadem di tmetti-ines, di ddunit-is. Nekni nettraǧu di tazwara ad d-kkren Leqbayel, ad d-inin, ad dénoncer cette répression. Mačči ur s-nniɣ ara ad ruḥen ad wten, neɣ ad sibben, neɣ ad rẓen, neɣ ḥaǧa, c'était pas ça. Parce que de nature nekni, ur nelli ara d widak yettruẓun. Nella d igad ibennun. Neḍmeɛ ad kkren pour dénoncer, pour stopper lbaṭel-agi, parce que ayen iḍerrun d watmaten-nneɣ, d ayen ur iqebbel leɛqel. Ilaq ad iḥbes, ad ffɣen. C'est des sit-in. Surtout am di tudrin. Di tudrin ad ḥarben, déjà di taddart ad ḥarben. Ma sɛan quiconque dinna, d ameɣnas, d win ixeddmen tasertit neɣ ruḥen-d ad t-awin, ilaq ad ḥarben fell-as. Tagi d tazwara. Tis tnayen, ad des sit-in au niveau local, au niveau des APC, et au niveau des daïras, tout. Ilaq Leqbayel ad ffɣen, ad asen-inin belli wigi d arraw-nneɣ, ayen ara ten-yaɣen ad aɣ-yaɣ ula d nekni. Tura, c'est pas question de politique, c'est pas question de couleur politique. Lukan c'est couleur politique, maɛlic, kul yiwen yezmer iman-is s umennuɣ-is. Ar dɣani, les souverainistes-agi. Est-ce que d ayen yelhan i ttnadin i tmurt n Leqbayel neɣ d ayen n diri? D ayen yelhan. On voulait une Kabylie, on voulait une Kabylie meilleure. C'est-à-dire, ala nekkat fell-awen, ɣef teqbaylit, ɣef Leqbayel merra. Mačči si on brade place, mačči ur d-nruḥ ara i wakken ad tvuṭim fell-aneɣ, ad nruḥ c'est des députés ad aɣ-ttxelliṣen, neɣ c'est des maires neɣ ḥaǧa. C'est un sacrifice i nxeddem. Ur neggan ara, nerwa iḍes, ur nelluẓ, irkelli nettruḥu, c'est pour, on cherche une solution i iwatan i tmurt n Leqbayel, parce que tamurt n Leqbayel aṭas i tettwet, aṭas i tettwaɛfes, nebɣa ad as-neg aqerru. D ayagi kan. Ma yella wi yesɛan une solution xir-nneɣ, ad iruḥ s annar, ad yezwir. Ma yella wi yesɛan une solution i si yezmer ad aɣ-iqenneɛ nekni, ad aɣ-iqenneɛ, c'est-à-dire mačči ɣef ubrid ay nella, ad d-yas, mreḥba. Ad d-yas. Neɣ au moins, ma ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ kra, au moins ṭṭef imi-k. Ur ten-id-ttawi ara s axxam. Tidet. U neḍmeɛ surtout tura di la diaspora, parce que dagi ma yehwa-yak, yella lxuf, aṭas n tɣawsiwin, yella lexṣaṣ, lxuf, akken yebɣu yili lḥal, je remets pas en cause certaines personnes. Ẓriɣ yečča-ten wulawen-nsen irkelli, am wakka, kul yiwen d acu i t-yeṭṭfen, mais di la diaspora, akken yebɣu yili lḥal, zemren ad xedmen kra i izemren ad d-isellek ilmeẓyen n Leqbayel di twaɣit-agi. Llant des ONG, il faut les harceler. Kul ass devant, ayen isem-is, les ONG internationales. Il faut y aller vers les, en ce qui concerne les journaux, il faut écrire ar dinna, il faut aller dans des plateaux de télévision, il faut dénoncer, il faut médiatiser le maximum possible. Nous avons des preuves, nous avons des choses, ɛla xaṭer akk ad teẓrem akken yebɣu yili lḥal. Ad yili ɣas ma tili les ONG tura uɣalent ttnuzunt, ttnuzunt, mi akken yebɣu yili lḥal, llan quand même, ad yili cwiṭ. Au moins tixfift tɛeddi timeɣnasin. Voilà. Ayen ixemmen Friqat ussan-agi, walaɣ yakk imezdaɣ n Friqat ruḥen la brigade de gendarmerie, armi d-ttufɣen xemsa imeḥbas-nsen i yebɣan ad ḥebsen tifranin i yezrin. D acu akka d-ismektin dakken Iqbayliyen ur tettun ara si 2001, ur bɣan ara ijadarmiyen ad ilin di tmurt n Leqbayel, tagi d yiwet, u tis snat, adabu azzayri ur yesɛi ara awal, akka i t-id-nniɣ tazwara, d ulaqrar, lukan yal taddart neɣ yal commune ad ffɣen les brigades de gendarmerie, les commissariats, ad ttufɣen imeḥbas-nsen, ben, tili akka ahat ad gen aḍar. Akka i d-tenniḍ, ilaq, moi, en dehors de l'implication de la diaspora, ilaq à l'interne, il faut mobiliser bac akken d asmekti belli ijadarmiyen ils sont pas les bienvenus en Kabylie. I wacu ad ruḥen ad d-awin les convocations i kenwi? C'est ça la question. Oui, oui, effectivement. Le peuple, mačči i yebɣa, yiwen ur s-yezmir ara. Un peuple quelconque, mi ara d-yekker, ur tesɛiḍ le pouvoir nniḍen i d as-izmer. Lukan ad d-kkren, d'ailleurs, amedya yella, mmektaɣ-d en 2001, anida tudrin n Leqbayel nnejmaɛent am yiwen, ffɣent-d avec des décisions dans chaque village d'abord, après chaque commune, chaque daïra, uɣalen-d leɛruc. Nessaweḍ nexdem ayen ur texdim ara, ur sɛiḍ wi t-ixedmen uqbel. Tamurt n Leqbayel tecɣel am akken imir-nni tewwi-d une autonomie n yiman-is. Il décide de ce qu'il va faire dagi di tmurt. Ijadarmiyen ad ffɣen, ffɣen. Les décisions, uɣalent-d des décisions dagi. Pourquoi ? Parce que imir-nni, tadukli i ineqqen akk kra udabu ara yilin, anda ara tili tdukli, ur yesɛi ara ameslay-is, ur yesɛi ara amkan-is, ur yezmir d acu ara yexdem. Tamurt n Leqbayel, lukan ad teddukel am yiwen, am akken i teḍra en 2001, ben, yiwen deg tarwa n Leqbayel ur yesɛedda ara la lbaṭel fell-as. Akka, tanemmirt. Mačči siwel i umennuɣ, neɣ i, akken i d-nniɣ, i truẓi n ḥaǧa dans le cadre pacifique. Et le pacifisme, c'est une arme fatale pour les dictateurs et tout. Tout à fait. Dduklen ad ffɣen, afus deg ufus. Nezmer ad nekkes akk lbaṭel-agi. Mačči ala ɣef yiman-nneɣ. Mačči ala ɣef yiman-nneɣ, ad nili nekkni d amedya i wiyaḍ. Nezmer ad nili d amedya. Ass n wass-a, tella teɣri nniḍen. Tiɣri i tdukli, bla ma telsiḍ-d une étiquette politique neɣ d'un mouvement neɣ quoi que ce soit. D Leqbayel i nella, tcerk-aɣ akk temsalt-agi, ad neqqim, ad nehḍer, ad nwali, ad d-neffeɣ s wayen i ilaqen i s ara d-neffeɣ. Voilà. Ça fait partie des qu'il fallait mener. U tajmilt tameqqrant i warrac n Friqat, même llan lǧiha n Meqleɛ, lukan akk kul tamaṭ ad tnejmaɛ, ad texdem akka, tḥareb ɣef tarwa-s, ur yettili ara ttɛeddi-agi yellan ass-agi. Akka, s tidet. Voilà. Ihi tagi d tiɣri-nneɣ ula d nekkni, i Yiqbayliyen, i tudrin, yakk i les communes n tmurt n Leqbayel, anda ma tellam, anda ma twalam lbaṭel i d-yellan ɣef yiwen seg warraw-nwen, ilaq ad truḥem qeccuc meccuc, les commissariats, la gendarmerie, neɣ la police, anda i ttilin, neɣ di teɣdemt, neɣ di tribunaux, iwakken ad ten-id-tessufɣem, axaṭer d azref-nwen, akka i t-id-yenna Qader, mačči d ccwal i ttnadin wigad-agi imeḥbas-agi i wwin, ay awin, ahat, sya ɣer zdat, d acku d leḥmala n teqbaylit, d tamurt n Yiqbayliyen, iɣaḍ-iten lḥal, liḥala ideg tella, i ten-iwwin s annect-agi, akka i t-id-yenna, en dehors de toute la politique, d leḥmala n teqbaylit i ten-iwwin s annect-agi, ihi, ad k-ǧǧeɣ ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru, a Qader. Awal aneggaru ad ak-d-iniɣ, di tazwara, Iɣaḍ-iyi aṭas lḥal ɣef warrac-nneɣ i nwulef la nqeddec akken i berra, ass-agi adabu yerra-ten lḥebs. Aql-aɣ nettxemmim kul dqiqa d acu ara yeḍrun yid-sen, d acu i yeḍran yid-sen. Igad i la ixeddmen tasertit yeffren neɣ d lawan ad kkren. Axaṭer amezruy ur yettsemmiḥ ara. Amezruy ur yettsemmiḥ i yiwen. Akken d as-yenna Meɛṭub, win ur d-nenṭiq ara tura, iɛemmed neɣ yettekka. Ass n wass-a, dagi ttbanen ce qu'on appelle, ma ka yella n win ixeddmen tasertit, neɣ d asertan, neɣ d win yebɣan ad yili dagi di tmurt n Leqbayel, ad yesɛu isem d azedyan. Ur neḥwaǧ ara ccifan. Neḥwaǧ des leaders. Neḥwaǧ igad ay yezdukklen. Igad ay ihedṛen akkelli ɣef Leqbayel. Igad ad d-isnejmaɛen akkelli Leqbayel merra. Ɣas ma nesɛa kra n tuccḍiwin, kra n igad yeccḍen irkelli, mačči d aɣbel d atmaten-nneɣ, yewwi-yaɣ-ten-id lḥal, ilaq kan ad neqqimet, ad s-d-naf tixef-is. Ur d-ssiwleɣ dagi i les citoyens de tous les villages. Protégez vos enfants. Protégez au moins vos enfants. D wagi i d tiɣri-inu taneggarut. Wa, ncallah, ad d-ffɣen igad i wwin. Am Buɛziz, am Becca, am Ḥemmu Bumedyen, am Sliman Ḥusin Ɛazam, am d Wnat Belɛid, am d Ǧamal Zzaɛim, am d Lwennas Ḥemzi, nettmenni ad d-uɣalen s imawlan-nsen, ad ilin gar-aneɣ. Teḥwaǧ-iten teqbaylit, u Leqbayel mačči d igad igmu ara nserreḥ. Igad-agi d igad i ilaq i ara nḥareb. Ilaq ad d-ffɣen. Ma nessaweḍ ad d-nessufeɣ wigad-agi, ma nessaweḍ ad d-nawi tilelli akk i yilmeẓyen-nneɣ di tmurt n Leqbayel, ala tamurt n Leqbayel ara yesɛun lfayda. U tanemmirt-nwen. Uḍmeɛ, ncallah, à partir de demain, ad ilin igad ad yessufɣen tiɣri, swa berra wala dagi di tmurt n Leqbayel. U yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Racid. Tanemmirt-ik imi d aɣ-d-tefkiḍ ameslay. Ncallah, yiwwas ad nili di tlelli, i wakken ad nehder ɣef wayen yessefraḥen tamurt n Leqbayel, mačči ayen yesseqraḥen tamurt n Leqbayel. Tanemmirt-ik. Ulac ccek deg-s, a Qader, ḥaca tilelli ara yilin, ha? Waki umneɣ yis, d tamsalt kan n lweqt, ad tɛeṭṭel neɣ ur tettɛeṭṭil ara, winna ça dépend de nous tous, akka i d-tenniḍ, ilaq ad nefk afus deg ufus, ama d nekni yellan di berra, ama d kenwi yellan daxel, i wakken ad naweḍ lmerɣub-nneɣ. Ma d kenwi, d kennemti i d-iqqimen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.